aya usukumu gako murindane usike na baibuli omenye no bugimo obuya mwana one mbuya na gosiboire bono gukia aso kogenda rinde nabo kurenda umugako na baibuli bao narie ngaki eura tware ngaki entambe asense urinde na machiko monene rinde unyarinde nario ora menya sense yewiya mbuya mono. uchekwe, mimi nitaimba, mimi nitaimba wimbo wa Musa mwana kondoo. Malaika wamenyamaza, mbingu imekimya, wimbo wa halaiki waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Mimi nitacheza, mimi nitacheza wimbo wa Musa mwana kondoo. Malaika
malaika wamenyamaza, mbingu imekimya, wimbo wa halaiki waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Mimi nitaimba, nitaimba, mimi nitaimba wimbo wa Musa mwana kondoo. Malaika wamenyamaza, mbingu imekimya, wimbo wa
yoyote, kile ulicho nacho mkononi ukatumie kwa kazi yake. Usijidharau, achunguza moyo wako. Kila mtu na atoe alivyobarikiwa na Mungu, kwani hakuna asiyebarikiwa na Mungu kwa njia yoyote. Kile ulicho nacho mkononi ukatumie kwa kazi yake. Usijidharau, achunguza moyo wako. Oh,
ili tuweze kuisherekea harusi ya leo. Natumai nyote mmekuja kwa harusi. Harusi tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Kweli kweli. Kwa hiyo kwa sababu ni huduma takatifu na inafanyika katika mahali patakatifu, basi hii ni ibada. Ikiwa ibada inahitaji kwanza bategerere batoerere maskani sobo sibanya saa ino tukanete korora. Kwa hivyo chamuna tu tutakachokifanya macho tu ili tuone utaratibu utakavyokwenda. Kwa sababu hiyo basi sasa nahitaji matron aniambie kutoka kule ikiwa hapo tayari. Cheza kinanda yupo ili acheze kinanda watu waanze kuingia. Matron mpo tayari? Ribbon cutting harus sekarang abango nacha ribbon. Abang yang itu yang kurang. Kalau ada mana yang lepas selesai. Ribbon ya betul. Naendo ndika abose rekanga machine yo abana bake bari ndio baba sako wenda machine hiyo ya mtwalo. Naende bari mu waka churi chamu waka kusini kaintre baba yale kuna na side ya sininga. Untuk buat candle lighters, kalau Jawa Prongia, kita semua kalau bantu buat rumahnya according to the program. Rumahnya kayak apa? Para bapak-bapak itu apa juga? Ayah umuran dia amane company ya ini tuanya
Tebuate, the Royal, or your Dominicity, the Bible, the Tebuate Kumaya. Joshua, Emmanuel, Ababoletie, Tipilo, Abu Abuba, Saudi Purmaya, and the matching is in order. As it will name Roman Provider, and improve it slightly faster than that. Jangan naruh di kuaya itu jasa cukup. Let us improve the matching and speed slightly. Quicker than that. Kakaro Joshua na Emmanuel Baboletie Tipilo por Magega Abapobuatia Ryan and Nelly Marian for the opening flowers Ryan matching squad Ocha Rosa Sam Asharuddin Matron Happy and the Grace Abapogora Baboatia. And the melodious about another water smelling flowers. We have more of the right altar. About Soul Purmaya, the opening of flowers. Jessica and Osa, we have more of the Abuaka Maora, Atomesa. Rana Bawaka, matching soda, Basili, and in the Panapola, by Papa, the first matching score of Papa, Abuaba Soda Pumaka. Excellent. Good. Yes, the first couple, the second match. Abu Abuba Kanimere Magega Kamisa.
the second couple. Nere Kuduatu Kurmaya, as a matching squad. Non coloratore, the third couple, as a matching squad. The third couple, as a matching squad. Akina Nasa Morango. Yes, Nara Rotunini. Yes, Natasha and the smelling flowers. Matron, Arigania, Oyoguate Kengere, Alpayare, Oyorame Kengere, and the Korokayare right, the third. Matching is crop, launching the other car, try your best to give up. Matron before, okay, I'm going to get Pravia, and prior, and Soime, in that order before, okay, get it.
Bahasa Faransa asiraritiga bose bari muri Faransa arorira abana bandi bari Faransa se ayne bari bawo asisi abana abo bese irinde makino sibye kwaya enyare kanyara asinawe Faransa Sono Buduante, però the members from Machi, Aurora, Natasha, and Edina, Buduante, the smelling flowers, Erinde, the usher in, the bell, Rina, Matron, get ready, the ladies, Natasha, and Edna, Buduante, the smelling flowers, Bali and Yen, the bell, Rina. Matron, Natasha and Edna, the smelling flower, ladies. Abu Chakire Bocha, and the girl Sura Sinjo kindly.
nene asengenji ya maskani roba ituyanga norania la koba funde ka ye no kuna asengenji ya maskani Okay, got it. Polisi pada masyarakat kata Pemena, semenjak perwakilan Nambah nih.
tutaomba mkutano wote usimame kwa heshima ya harusi, alafu mkae tena. Kila mmoja akae sasa, kila mmoja wase. Maana ndio sura ya baba ikalisi. Lakini unataka kwa kama hapo ile enetima. Inganga pigana na hiyo kwa wote, ndio ana maana. Ono tirango marema kwa nya baba ya obama kwa bere gocha kama eko mara ya umo ya kali Barugeri yango bane kenanda tole buna babu tachera liko chusia. Ndoa yenu na iheshimiwe.
Bana wa Nyasaye ase Kristo ngo bakwaninde ngango okoboko bwakire bya mono sana nagokire gotene naso obosibwe kanisa goariganea abantu bonsi asoko goka na ku witness enyangi ya abababere baikira igari tukuriya rero elinde babwataniwe enyangi ya nchenu n'umukundekana yora asobosyo gwaitasirit tukuriya rero naganyereire ritukeri naenda bomanyete nga nabarabuwa bariganyereire amone family amone kanisa Nyasawe itoero muya kindenke yo kiyaba kibase district ya itu elinde keburukanie umoroberio gwo kugwataniwa kwenyangi ndiri koraika amangana aba makong kwanyora ebintu bya salikire lakini we want to thank God ase amangana atokorera sogotwa obotwereru both in the church and in the family ya abayiga babere nabona ariko bariga ni mwensi ya samaskania manene motengere naende mabenamayiga bari batarayetaiga nabaro bache baite bariga bako basabera mambire nabarabo bache bakore nyangi na babere bagakora. Thank you very much. In our presence ntubuate umonginone tuachenere kindly wherever you are stand up and wave.
all the time. The Lord is good. Biamono wanon kumwari ganinde pastor yo kunde kana enyange yeiga. Is a well-known pastor statistically taiga no arenga iga matuka aetire, and I'm told nga kera arutaiga and no aruerete iga nderema. Igo I want to believe nga banderema mwezi muraiga the majority of you mumanyete umurandia uyogotenena gwatani nyangi pastor angira tango ndarora amona abande bacha abamanyete umurandi pastor angira by show of hand. Yes, pastor is a friend of mine in the family, is my colleague in the ministry, and rero nyasaye iga mochigete rinda cha iga agwatani nyangi nabonta itakumwarigania in that very special note irinde aimoke irinda kore emirimo nyasaye amochikira kubwatani ababere nyangi nche amonainwe asoko mukia magoko igoro irinda tukoro gusaba tumwarigani pastor tata nyasaye biamone kiagro tuanchete muna abana bao kende nkeyo ekenene gwakorete mwanya bantu tateka kwaso musalaba irinde bonsi abakwegena na ende berwe asengencho yogotoreka tibasira kurinde babe no bugema bwa kare na kare ingwanso nkeye kenene watokorete bunekyo maneno itu rero na ende tuachira iga ku witness ekere nyangira abwataniwe amangano morandi yara kwane atusukiange na asikerogo kyo banene geko torente rugo toreka irinde tugukora ku witness nyangiye yige yerarage ugutoreka konene n'ubwanje nyoga netimwa nyabantatu ara senka ubuyabu abo kolekana tukage na sobusi wao umuyikamuraye gukatwakorire biyamone kera wato itabire no wato ancheire twasabira se Kristo yo mbolito. Amen. Murandi Pastor Ngira, I invite you and now you take over through the session. Thank you Pastor. Pastor Robert Maina unatevire omosani inde tugwata mange tokora nere asobokora lyobo Estaba ndo jira ere bali ka Chris ndonyo koroka Chris bwango yokorora nkomaga magari nganero nongo tedwe se ya mwale kolikero yo pili nere rende libakadiria libe bili inde ikianda roka bwate litoke litwaro ramore amabeire kamuraga saiga gesarure kaminere tyo iga seri tukolia rero akiuge tago tyo ka boneka stange na ya gumbia iyo kumirenga rero nariya kaba ono koba taretira batoire lituko ya bene kero toko kamarema utebyo monene uno morigero saburi atebetanga this is the day. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Eli tuko ino na lieli. Tuko na lieli naora bagaka bachi batachabuye iga olisiga konge uchukurwanya batacha step gonyo rumongi nabone yaye yachi manching konga apenya kwerwanya nachi koligerelia na bikundo nene aye Teresa nga Teresa juji ochobo beri mwako ya nara ochoba bunu muntu tagete kubwato moibi yo chomo egeri bana kama choko machi ende wanyo step nkogende chire iga inu mwatora ira mangana ya maino kubakaru moino na Josephine ono borobono babere tanga eli tukolyo mogoko bono ntara babuli abari swali
tumbali bacha kurwa sobo bilia barema ta bandu bachite kurusobo barabe bandu bamwabo nasiri chiaye kai chino mwaminere tiongeye moko misi biamono tupani angwa sobo amoiga moto saliuteliga biamono sana biamono ndanga bacha kurusobo murema boiborwa abareiga moka igona inu kumwa right salute yango igana inu salute biamono sana bono ayo mulisia Fred ene nango ngobodi nyange twata gokora kubetega namachiko ya serikali igewena takorari wakakea matuka 20 n'elimo elinde usiyo siemanyanga ngeligento to kobisa kere in the public domain, public knowledge njara likuwese buna yaga ni mbiamono pasta ijange twayeralia kane igona baya media requirements ya serikali. Yes, tanga bandera mabare maba batebanga ntwe iwera njara liwa. Oh, wonderful. Ana batoboli twa manyanga ondena leo chakurumari sapiti erota iwete tangase ubwate ingana totara yubwatania atebe bwango igarende ekubereka kyange kujima sapiti ingana kali yendege icho ko Wilson ka tirboke gocha narogose onkiara toke bono buna bakaba abamochinko basaiga ayo montara acho kwebwate enkiara acho koliya gose bono beamono igonde tayo raganie elinde murubiri oyo oturubane inanwe elinde to chake otebania mangana tagete motene ni babere orema na bilia moyo tenna na ino mo vera ngeri so na bari bari ko ngonya oro montoko bono ayo libwe bichana bako tabera bosia kurubosia anga orore kido karabo mubatirango konde ya bwate linde torore bosinanya akora aene kinere tore medo maika yakora nekiora tubere bosoto te oine kinga nere kai mbwangari isaka ni jina hare sato utubo irokoli ando malitaba saja na obali bwango iga saja mbali konya koganya erango kora ni remegano ya tegerere twaine kinene remegano bwana mbiamono bwana walio kimaiti grace gosoto sike biroge bimayake ekwaye chacha ne bosiao oine kibienere bwana tutwaro bare mutomanya gatebani ekwaye che roberia chacha ni kwaya mwa wata wata mo ikaranse te paka bono kwaya ndama ya ndama ntwango mo chacha ni Yeah.
sobo bwabo igo toko understand yonde Christopher ekiagera totamu understand eti noli titoko nyara komenyamo gongo tene nanta gete bintu bikorwe buna ndigetie nero tene na ajuga nya bikorwe buna arojanga byakorwa aliya se toge sima familia de ya korwe simura jaji ko reporting ana ta mugano ya musacha na rege se Italia marema ukabokire mambia kuna babo kanu mukungu ogenda mugondo kunama mukungu kaabu se chingo kasi cyarenga ni ebintu ara serongoria mubwati ko chimugondo muisi mubena inda atagete bainokereri mona inde bare nganye lita goma tara mwanda sanju mondo nati garamagega ingakigete chiara moerera aroro ande nguru chinchire ngaini igobono kero understanding yiwe kobora oike friction ebaroro igo togane tie okoiwano okomanyana oko ekiagera marema onde seyo onyuwa metali raika ekiagera na intu onde teyo reri raika igo tonyuwa maine mwanya bantu vale abareu wate challenges chiabo igo libaga tokonya godwell tokonya ko biyo ya ni igoro yoboreu no bokongu igo togo tema gokonya na gosirana ikiara kero monto bunale na bwate chinguru chiaya strong points no nyobore ubore asensemende na bwate strong points igo etina joto kogania kwimukere igoro na ali asabore ubore twamosira elinde tokonya kwemurunganya na kurwana kisegi kitayo igo ko understand komanya noko tikali gento bego chali molioka onene nigo gego chase ubogi maboko nyagosuka abantu bacha kuikerana una bangana ya no maje wekero bamanyanire igo they adjust igo bono nuko weka bintu byagende njerende ngao ake wetanya buno wakagerete byabwene takoba elinda abantu bamenye elinda abantu bakinanie. Now this adjustment what just yoko igo woko wekani wano mugano yo motoka tebiwa we ebirongo bibere two occupies biegeretwe. A study was done over these two porcupines ari Alaska, America. Kaya chingaki chobo kendo na byamenyete amo igo byarekoganya bisuke ange elinde bibekera neliderera. Lakini bunero maeteke rongo lokebwata kendo amagwa. Igo buna kego ike kende ange goge okebeta amagwa akeri yakebeta amagwa. Igo bikanyoranga ogo ikanane no nyebidigeti liderera na ende nkoleta korobo kongo. Bono bigachandika na kibigo susubara yana kibigo chandekaiga bigachakonyora kububisi bisa kumerana asechinda yumerana echinda chiabo yarabo musamanyete mabutayi okay gombe bekane liberera okay iwera chakonyora kana ndocho bubisi no komera nenda asena. All right, you got an adjustment yoko sukanga nga urobo kenu tagete liberera yo obakongo bolia bokobetana elina inde mechanda yaba lakini bigo chase enda senda ori beikana angelinde akaberera kaba generated. All right, nobra bobo bisi una adjustment petra gatebaiga akaliga se petra yeli tangani sato isano na ibere. 1 Peter 3:7 agatebaiga likewise you husbands live considerately with your wives, bestowing honor on the woman as the weaker sex, since you are joint heirs of the grace of life, in order that your prayers may not be hindered. And when you bestow honor, aso mukungu na senga njogo itabanga unale kebekerere kereu lakini baba ituga naye maskani yonsi naye elinde nalimora baba nyamwando bobuya opo bobogima ndia masabaino morema atatangwe kumoitaba na kumwa maskani yayo yo kuna baba teba
nabo korigereria kwa abakungu n'abange mbaro batambe mbaro abanetu mbaro abanyerera abango ya nabande mbaro basesenire gakire ko cyari ko kumurigere ko rumaga kwa ngonena asesenetwe sai na butata ibo nabo bari buna bature lakini yo obu no mubwate ko wisanekanga babanyaitua naye nanye to mukungu nabangire musacha henga tata monyiboli kunga kendanga kene ngiri monyiboli ya iko asama sikani ayo nase kubesero gutora agatebanga murigere lyango buno yoromoreu muama sikani ya elinde lyo masabo atanyare gutangwa ati sababu imo ya mominto akero masaja ko ku mukungu posio obo yuweli tangani asoboge mabwaye igagatebanga ninja security ya wao mongina ya kuna pasta oindia na leta gatotebia pasta oindia na bwate magora etare ngaini ko kwayo ko mongoro kwenge lakini yagatebanga ekyagero mukungu enere nyasa ngete igongo kora my best oro ranga saba saja ko si pin inche nye ko le taroro musacha na chomo netu nda muite murusi aroro ya yo mukungu feeling a security ne ororo asomo sacho na maremo minto bunere mukungu teyo so biko bwense oganeti akombi tino mukungu onde asoko nyore attention yo musacha onde tayo no bali banywa mire babere batatu bane yoko ganya ka yo mako ganya nganere attention nyinge kuwera mpaka geti okwamererania igo sikamokao ya nakumurigera kwa umuntu bwiri goriri yabene bikana la koretiro bwarobo nero koretire obwarobo igo ubwinya saba ile sobogima celebrate that gokera you ndi chinga kichara koreka Yesaya tanje tuko change our spouses. Igako gania ko change ntwa banyene kera ntwa banyene to change nto nyari bo approach abantu aba encherera abe ngao ko bweri konye tore suru ya elindo bugima bonyare komenyeka Gwenye sana mama itenga emokao osomo sacho naga ne ilianyo wale change gete naliyo komenya ko abokuya lakini sasa tani wanja kumuchakera ya ikayata geta lasting change a change ira bo le ke tambe igago draw our attention to ourselves to ligere ntwa banyene bone ngingo adjust gondo mwangu gonkwe minche bwangu igore roboko ngirurukia na kumonto bwangu na kinda nyari we kanyake na kinda wo muremereri yake ilinde goko nyara kwegambera na goko nyora noye nero chakire kwegambera ko bwaye ukoibana kwanyare kana yani yaba rais ibasenya sai ebinko nyare kana vile when we partner with God changes occur in our lives konjo yoko basoko bima ilinde twanyara komenya n'abantu ya twanyara komenya n'abantu yo twaise somo sangere kano nabona ari posti challenge ari asito kora sechinyo mocheito bitokongerete uko ganyige ndoga koleka ne bude birenga eri byawo bikorete
onye nebesa tutageti obori bwe oganetie ng'anga nayo okumanya bune bakora emeremo muntu tanya kugoria na kiere chinsogocha tutageti muntu akobori ng'ana kio kwanya orubono ng'aikerere sore engeri byao bikoete anga gogotuwa okore bune oganetie ango gwasaba ng'omonene chenchi enkoro yane orengere likwane okoro kwane bichakera erinde ngwenere ndiko okora ayu asari bono ntonyare koigwana na komenya asoboge mabugwate morembe n'obatoberero abasaja muraso musangererekano. The condition of your wife reflects the kind of man you are. Njemo kaari onyole lichwara nasenge ncho umutigeteigo tomo charity okorengera lyao usetoro usinga monto igolio bwate ora akonya wenere soboge mo. The condition of your wife reflects monto ngejukiore igo mukungo yo musose ave kebese kiao ke fresh kiao soka na yaba sabantu wa kanga ba itebete no nyuo mete ene mukungo yo gosoka ebirero mware gochia igo ayererete anya gochogi korumagege kiagera tori koba konko tebekero mugo tarakomo ya igo musose awenere ekiagera mo koye igo kwanete kobo mochando o chingaki chonsi ya mukao ja gutore chingi kyo bosio bono ko yirio bosio igo bintumbe mokongere tango bwenerete komo sasokia elinde oitabanga nimbwato mosaja igo batete ne kyo mwanje tangana batete ne kya mine tiangana so bogi mabwao batete ne kya romo sani bwengencho asole ya na mwana kaliye kene na wanyaba kungu baichi na subu kubwensi kuna tuwateba lakini naye wate magnet yane naye korengera lya chingaki echi chuba kumabwane elinde kuna spark asole ya bakungu mura somo sangereka noyo basacho manye teti banje ti osiereliwa na kumanywa kuna nyasaba tonge toka umotwe gobaga ne jamaskani ayu umaicinga kichinyororo ya muiwere wana kalago chane kerundo muiwere ezile liyocha kanyora abeire lisabere osaiga bona agogete aliyo komatebi ngomaito mugake kerocho gwakora iga na gonkororanga gonko iguobe maita na kuichinga kichiria lakini yo por lo bore igoro nayo chake como sigatereria nga inseito tata moyale mama moyale kono como frete ni linda rorenkia okoreira nensiaya ya unyanya sakoete ndene raga ne timoki nanye asobo mu bwanchani no kuiwera ya Paula gatebaiga soko kora kwane aba Efeso 5 pero ngebe ne 5 na 3 pasacha husbands ought to love their wives as their own bodies pancha bakungu babo buna banje tembere yabo bikyara basacha morao ndete yonyo bongo bwaye boro bwikeranu orekebe asomuberoe orebe tamagu asomuberoe musacha tai nyo bongo bwaye boro bwikeranu igo patara faula gateba buna banje tembere yabo basacha butiga banje abakungu babo n'abakungu abo tiga bayiwere basacha babo abaiwe sabasacha babo une kanisa nero kobe yiweli ase Yesu yoro motwe wekanisa igo ebyombi wane bikogenda ase asomo choko yo bono rende bichikona gateba yunde n'abanyora ngo choko batebyo mwana tigato sisenye nainda sisenye abanyanyangi aba ase muroberio oyo banje bakora sobosi banyasa na sobosi bumugando oyo kibete bakobekerana inche cuatro la Marieta 11 ira te inche Cristo moremo aso kwegena no bwene no bwanchani ngoko iranda aye atoranga Marieta aye ngoko iranda aye piria magomo
koba omukungu wane bwenyangi oyunda asangenere asoma orobere nyasaye ase obogima bwaito bonsi ngosibwa na nyasaye ninkobeke chinguru ninkorae nkobwancha nakoba omorai obweke moika ase obogima bwaito bonsi ekero kia obwororo nekero kia obokongu ekero kia oborwaire nekero tore buya ekero kia omogoko nekero kia obororo goika amakweri oka atwatanane nakoire ira yane naye onsi nayakwanire ase obosi bwa nyasaye oito ase igo bono ngokobekera ndebete motirimokeria ndebete iyo erinde momotebi yaye nereri bono mubekere ebete ase ekiara kiaye giokoboko gwokobee ase omoroberi nyasaye ase amagima ito ngosibwa na nyasaye ninkobeke chinguru ngokonye mbe omoibweri asore chingaki chiobuya nechiobobe kero kioborwaire nekero tore buya ekero kiomogoko nekero kiobororo goika amakweri oka atwatanane nerure ncho omonyene asore kegima nakwanira amang'anaya ase obosi bwa nyasaye bono ase ebeteye moyo ebete yaye bono mubekere soko boko kwaye gwakomosi bono mutebia sebete nakobekeire bonkoboria nyasaye ankonye goikerania chira chiane ase erita ria tata nerio omwana nerio omwoyo motakatifu mbia mono keima bairire chira chia moro chiaboneire good bono omwanchwa bile ya magoma nomokundekane oyo okundekane enyangiye ase enchera y'obokanyeku twarentire ababayiga babere ase obosi bwao erinde ekero twatwaire amarieta abo aya ase ekerogo kiao kiobonene onyare kobachena erinde obabeke ensemo ase okomenya okoiyia korugono muna omokungu n'omosacha nase enyangi yenchenu bamenye baigwanaine bamenye baremereraneti bareme ase okomanyerana gokini enka yabo na borabu ase eng'encho oboroti bwao bwa kare na kare rero bairi bao erinde ase amaka ao onyare kobasisinia bamenye n'omorembe bamenye n'omogoko naende bakoa esiko bagwasa amaboko ao botambe goika baikere enkeri y'obonene bwao y'ogotoreka gwa kare na kare babwatanire amaboko ase okoria eira ng'amba agotigana ase obogima obo goika amakweri okabatanane naende goikorania eria oboroti bwae eria kabere ase obosi bwense twabeire kirori buna ekanisa na kirori bao abamalaika ase omoganda oyo babe kirori erinde
Amen. No. Bueno, koboko. Yo. Morocho babere wero. Okay. Bueno, rasmi kubwatekana na bibaganire ne kanisa yake Seventh Day Adventist nabo igo chinguru na ibe ne serikali ya Kenya yoko kora murubiri oyo bono nabatangasira asubuzi umusangirerekano obo musacha n'umukungu konyere menyete umukungu yasako linge bichanja bibyaye abakora isobo na nduma ite sto chikoke bwati korwa lakini bono n'umusacha n'umukungu waye igo asaba babere na soko bwata na kwabo una tokote abotambe keninga ningi kende kia monto tike baisa ko batanana byagara babiro mubiro yomo aserita ya tata nilio mwana nilio moyo mtakatifu abantu basebe batebe maitemu abantu baje settlement bakungu bari bamanyite wake kiri ato bakatigara gusi ndete yora ake iga kiri atona. Oh, okay. Biamano kehima, biamano. Bueno, se monta que esto suena borgo. Me está todo yo tumia ne. We'll use this one. So we said one chibagi chibakendo kanabo cha. Basa ni bwango bwango. Basa ni bwango bwango. Wachukua pesa tobatambe. Nakala ya kwanza wanaichukua maharusi wenyewe. Nakala ya pili inaingia katika afisi ya msajili wa ndoa. Nakala ya tatu inabaki kwenye kanisa na makao makuu ya kanisa, maana ndio wanaotuletea vitabu hivi. Certificate hiyo ino kiara na ndeko pinto tutokaira aribu Attorney General igere namba 53 56 enoti inye 535604 igomo kuiwa na ende go etonde igamonto ndene ro kabate namba yo mumanyi yo ende fake yenero ere certificate amana namba certificate hiyo ino una erure na serikali wana nko bahande certificate hiyo ino yosiri mubaterange ono ko bahande korwana kimoko yakorogose mogotandira motigae kanisa yakiara makorire nyangi bono na kimoko rango na kimoko yonchia
Rango bono babo mongina. Iga document yeye karatasi yenyewe ngenchana ekia no sabu asichi obusiche serikali na anda sera aganeliwe igomera chabu ya mono mororete baishago sereka ego sereka ndi abire binde bitambe koligia ya mwabo asibo tigo manena abasesenie asayo bano ikaransango manya liko bya sabara inga no ko watera ko yangi osenkore muega ndanere chikore spare pero niyo kare ni bongo igamo ye mo basesenie tote abuna tokana.
ndio wale nitakao waita tu kwa ajili ya picha hizi maalum, alafu wengine tutachukua picha zingine pale nje. Tukimaliza hizi picha zitakuwa 3. Picha ni 3. Nimeambiwa kwamba watafuta njia tumewasahau eti wana wimbo. Patufanya mupata kotera? Tuko kora bana ilachi picha jisato mo ayerere gocha mo ilio kweno, alafu viongozi watatuambia jinsi tutakavyotoka nje. Abakungu babarandi abo baranga ibale. Baranga usema sogesko. Mtume tena ndiko bwa, njoo msimame hapa. Njoni hapa. Na ino moko babasi njua kiagara montasa kobanga oenge iwe ino murama nyuna moko ya Kubatere tu ensimoro. Basi wachungaji mtatoka na wake zenu, wazee wote wa kanisa. Church elders njoni hapa mbele. Ino abaleli babantaba ono ntuto korwa ini moko babaera ane chinga kichonsi. Walisia njoo mchukue picha. Mau charu narengo ikare abumo mo tirasko. Kara kwa balisia ngo igatura ore ya balisia. Baba chako chaka na jisegi nuko bolia nga kinga imwaji. Mara ya baba kutenane kuma kwa. Asemoko ya. Na wakamata wote? Walikuwa wote? Good. Basi wazee nitaomba mwende mkae. Nitaangaa bana ba familia bonus bara. Watoto wote wa familia hii. Iwapo watoto wa familia hii wapo nje wakimbia hapa mbele mara moja. Wana wa mrema. Njooni mara moja, njooni mchukulie hii picha hapa. Muengerese meya mabake mwari kutene kurogora. Enaragania abana bali banyumba mino, chipicha chini ngwa kumoresiko, chinde chinga ngwa kumoresiko. Angalia iwapo wameingia wote. Alafu hao watatoka kisha mkimalizana na hao watatoka. Iwo onaterunga bilia hata getevi cha yabene nyumba nekorera yabo. Wana bandi nendeni mukakae aye korera eliere yabo. Wakirwe. Wana abandi ndwake risku. Wana marusi kaeni kwenye viti vyenu. Chinde nyanjiro twake risku. Shambani
Asibalia batagete wa kuchibicha n'abanyanyangi inside are interested imago seis kotoko ganda twens tanga babwate interest imaya narori rembayo okay karati komongena sininiga umurandia nkogendale kiana bwate mission yago kora butaraira na inda atambe kurwaiga anta itokumwarigania elindache kukwairi antigere ngokora nebinde muwanja mangana yo kiara nturi kwayere nyangi sae kogenda wicho murandia na tamba kogenda tikamwali baga elinde akukwairi biamano ase obotoerero namasikani mwarure asaba nyanyangi igomo bilio bobono oerire ayandi no kunya guichoreria bono maramo minto bilia boya bo maneno babaisane ilio ubosini woko mwacha kanisa manya saba umorere linda baichorire byonse biro koganya kwaino sobogima sobonene bwire yae n'abandi mwensi mutigara byana abakogenda mugenda isirabu ubyabo maneno baisane mwensi byabona kayuma Buyamano pasta semememia na inuen buyamano asoba toereru kere pasta agosoka mbali bata getuwa kuchibicha n'abanyanyangi utararuma no tetuka bali baga moche mwa kuchibicha na barabwa manya gosoka wa kuchibicha chinde isiko pasta ke pasta okire igango torre na balia mwaru etesaba piriana ro mwatenana mwakwa njubano mwakwa nye vijana anyambali mwaru sawa marema njo na grupu ende etagete mogende kekinero na otokuliera iska na ende nkagetenga ichaine kali ento ke kali nyomba to jikori maate yonto ko abe nyange bakalia njo mutena Malema no moyo grupo ino tenena irinda babate to wakwe bijana ino na barabo rekane una bata gete amo jikobori wa amo ikobori Malema talende pio ukuruna na ski koko genda na bune ko genda wono ko genda bali mwalu so Malema na ntu mwa kwe bijana ba moire mwa genda nyange awa Grace mainnya Matron okay Wako jai mana wako dia mani wana toso keisiko oria keki anya bande bate wako Andre di pasan chelo kara mari na keki roena ne viewa kuma ko na mochie Engara no mari na keki pasan chelo ya Gongwe viewa
Otieno.
twakoboretie ng'a twachaka omoroberi oyo gwatosesenire gwatorendire bakatwekera omoerio bono rora nkotikoiria tore ekeki omonene yakoreba ogosesenia ase abanyanyangi bayegorete naye twabu togosanga twabere na bari okorumambia ndeke tokoyeria ebego tobeka amo orotio obwanchani bw'abanyanyangi nentwe abu togosanga nino omonene bakore esikoti kiasore oro obwancha kwao nasabira ase Yesu Kristo mogoyi. Bono totegerera ngo gwaikire engaki engiya ase omotebore taribo bono kwarigana toro oyo minto piria oyo minto morema bacha kubutora ekeki eye barugeire abaibori nabo barega gose naiboro baenda obare bono nabo tokwarigani piria na morema bacha forward egere tobutora ekeki eye iga naende torebe nakurageria abaibori bono piria gwachire enka yao notaete torebe nokurageria abaibori bono morema bwata amo omokwanda katikati aya gereri kata moiriate mwegure kata Church. Joshua. Nataka kwenda huko karibu. Wewe kwenda gani? Wewe kwenda. Baba kanechinda nechinze mwa bakabere. Barangnya dia aku sih boleh mana korang aku.
Abantu bari kumasokerwa cyangwa nyuma amazi. Mabere tamine. Naranga abantu bose bayigotega abuwe tagotega keke. Jose. Tegeten sabe bari gani mochirioka go sabatore tata nya sai kwa kwira ni ribia moro go toraire kurumambi wega jinga kiechi endo monada ya ikirenga kitokorwe biegwa twasabire kora nche utotangane nekaro tokorwa obisese ni mono nase byarubira no erinde naenda karo ukobigania bito Kenya sai naenda abandi banyore wegeni no togendi goikatwa korire biye kiagara twasaba sedi etera Yesu Kristo motoria amen bia mono wono karibu asengejo Dipasa nchi yake majire korigechi de anya tanyore dipasa oja jire maybe na ora jikurwera mate lakini bali mwanya ora dipasa alare mwanya ora usikwata ne yao mogo cherioka na kobekero omanyene yaga mokwani iga erinde erio mwaekewa so karibu asoka mwaekewa okay idanga ni kabisa abairi njua idanga ni kabisa abairi njua idanga ni kabisa
awairi erenga kia awairi muna mama mkubora inga awairi nyanga kia awairi Gare mali tatu. Gare mali tatu. erenga kia awairi erenga kia awairi enga kia awairi akwa abayenyangi ekewa Muas 40. Jesus, my Savior, verily they see the dead. Jesus, my Lord, from the grave he arose with a mighty triumph for his foes. Abantu bamwabomba Jesus, my Savior, he tore the bars away. Jesus, my Lord, from the grave he rose with a mighty triumph for his foes. We arose from the dark domain, and he lives forever with his saints to reign. Nachukua yangu Nyoka bwango digo siekera. Ngonde tayari go sieka. Onde bwansi obwete kewa. Ekara un korgereria.
Mwende tayari kushika. Okay. Na shekiro mukutano bonongo sabari to sheke. Ono na sabiro tata nyasa umwaro no boy kama jenu. Umuya soema. Sorry. Basta. Ay takul mo ina ay. Takul mo ina. Ana toli nili ba. Tinga to bodo mo. Wala hasta verete. Ese jembe bigirna ese jembe ya. Bida di. Ako tu aku bicara amonga. Orangnya anum. Ya ora aku ra kinu tura ko. Yesu macam ko to mere bicara mo. Tapi jaya juti orangnya ana. Jamme tada nera ra. Mau usra. Itu ya sih. Ya kuntai. Adila. She
his wings my soul shall abide. In sorrow, how the heart returns to his rest. Often when others look up for my Nyasaye biamono naende biamono monene kende nkeli keregeke kitabuli gwasama sabo akende nkeli kera korekane onye titogotege oka usaba biamono ikiara kurwimeruberie yachagete twabere tugukuburi naende ritukuria rero monene yabwataniwe naende bairanira asenkeye iga twachire buna karoli n'abasani n'abairi n'abamate twasabire ebisibi igoro n'omorembo igoro Nyasaye korancho ikaransa ase tuli itukoria rero monene ebicheye iga twasabire otoyorokia ase oboroti bwa igoro ekero turaswaroro Nyasaye tuitabe ng'a ekene ntwamenyete uno ogwancha kwao kore bono twasabire abake n'abanene obuya bwao goiteka ase kero oyomo oito omorembo n'ebisibi ao bikaransa ase enkeye na kera ase enkoro ya kero oyomo monene tigerie taria ori bakwe koru bono goika kare na kare nasabire no kwegena ase rita ria Yesu Kristo omobori oito. Amen.